تمدوكال لكن مثلا مازول مسا الخير في الاول مرحبا يسونا نوفا هنا كارو سبور ساكن الصوت غار سوطون ويس 67 اسكاد مسلاي غا في الدف خضار يزيرنا كنملا نقارن بلي كيخص الدف خضار تمورتنا اسويرنا النيفو يصوب تربعت تمورتنا طوال وتساوي ريميوران سيترون تمورتنا تير بوياتي مشطاح يعني لي بتيت كاتيجوري وتعدين ترى ولا غتخفوشين افريقيا ولاش ايميوران نفازن ذي تمورتنا تير بويا كان ادفاننت ادوال تدالين ولاش وكذيك السلحه نكسن امشي الحوده في خضار تمورتنا في مسالكيه كنت خمسنت في دار تزيت ندف خضار لافاف اردهكين دورتي ايدي دون سين وسان اينو مسنا ذا قراودام قران نغان سيمبوزيوم يديان المسلايين غفين مسنا لافاف لو رونوفو دي فوتبول الجيريا المعناس ذا عاود نحقو ندف خضار نتمورتنا هاتسكينا طاسي مسناون اما ذاكي دي زيريين اما دي ميورارن دي اسلاميين وكذيك سلحاين تير بويا غناوين اما كندا نتسكين وكذيك زبرن اداوين كرا نتمسني يوكن اين يكون دف خضار نتمورتنا لاليك كي اتسحلون يوكن دف خضار نتمورتنا غير زاد ديوال اما كن قلنا ديك سنين 80 ترفع تمورتنا سوغ المهافث هذه لا تصي ميورار داكي دي تمورتنا دي ترفع ثارنا وتدير بويا غادي غير 8 افريقيا 8 ندونيت يوكن المسلاي هي غافل سيمبوزيوم ماكيون لا كوديوني كون دف خضار دي تمورتنا الصراح فاغ سيني كون من الحرمه اجلان توران سي لا لون سنيضن الجي انه ذي فوست اسلامين تربعه فلسطين دف خضار ماس نوردين ولد علي يغديو سنه السكين ذي نفقي ذي البلاطو بويراو سبور نوردين مرحبا يسك زولف الله خير نوردين تلميرتي العراضيه كيا بلغار ليميسيون كاين كاينين تلميرتي مي يدو سيدار البلاطونا ويتكل ثم زورث دينا دي تلفزيون تزير ماشي كان دي تلفزيون تمازيغ يون سيك قديم منك سلحين تربعه لا جيسكا قيمه شحال سكرتير جينيرال يسلح الاداره نال ادمينستراسيون تربعه لا جيسكا اما كاين يسلحين تا خاتم تقضاض بومدان من غداكي خاطر اسمي قلا ثلا تركت تربعه لا جيسكا كوين انا لادمينستراسيون ماس سعيد بخاري مرحبا يسك السلام نوردين يعطيكم الصحة على عرضك مرحبا ون دي سيد ون سي العظيم وكن نرجسين في كون نظر ديال نسي الوقت غرويضين هي اد دوسيس مس سعيد بخاري خاطر شي نقل كذي وكذا دهكان لو سيمبوزيوم ناغرا وكيل ردي لنفسين وسان دي تزورا امشي دو ساتيك يعني ليدي وكن ادي لو سيمبوزيوم كيل وكن فيدراليس في ديال الفوت تزورا وسكوسك 2017 يعني 7 وكورن 8 وكورن 6 مليون فيدرالية كاين داف خضار الدولة عليا المس زد شكل البيرو فيدرالي ميشيل بيت الصوضم يوكن السفانم السيمبوزيوم كاين وديلي دورتي ديتو على كل حال السيمبوزيوم ماكيني لا فيدراسيون ثلاثيت باسكو نوالا العوام ماكيني قاعد داير سكوسمي ديوسال بروفيسيوناليزم ماكيني يهلك الفوتبول سي فري لا نكرا لي ريزولطا ثغناو الناس خدم كان ريزولطا ولكن لي كلوبنا يساينا راه اون اسيس ادمينستراتيف الهاني ميم تسير نسن يقبلنا راه مي يخدم دونك لا فيدراسيون ils ont pensé à réunir toute la famille le football pour discuter justement de tous les mots du football algérien et trouver اي نيغورون داف خضار كنا دافن الحلول يجزمرن ادرن الروح ديال الفوتبول الجيري هذا غير ورش خاطر شي نقرا كيجيو لاتوليي ديال هان سوطاس تمثال تفكاولي مس ولد علي نوردين شريت لي داك ديال الجزائر وقبل ما تروح ترفع لكن فلسطين كانت سي ترفع اليوسما ديك نتربويا ايضا سياسي نعم ياك المولوديه السياسيه اليسمى فوالا يعني وقبل ما تفوض يمكن تزمر المسنين اللي كتفكر ديال تربعه فلسطين وقدينا مبروك خاطر الصوت ساعه تربعه كذا فلسطين تقفوش تمورن اسيا لا كوب دازي راه ديالين كاس 2019 ديال الامارات مبروك وقبل ما توضر تربعه كاين فلسطين تسنض ضد خضار الجزائر ولا غسميت الليل لا نيوغورن لا معنى ودفنا راه غمثوره اما كدينا سعيد بخاري سكوس ما كيدوسال
البروفيسيوناليزم كاس 2010 يعني ثوني ستارنا سنطر اكثر يعني الراي الشيني يضرب داف خضار تمورتنا اين يوغن دين رقاين يعني الى قنا 16 نلحول ولا كدينا نعطي تفرث رقاين ناغ نزمر تسواعتك يعني دي شرا من الوقت هكا نوغال هاد تربع تمورتنا عمل صارنا وثم سير بويا يكسرون دي ترغ تمورتنا نزمر نوغال مقرر شيط النيفو نيك ساينس عزيك déjà l'expérience qui s'est est morte. Déjà les années 2000, j'ai eu des expériences en 2004, 2005, 2006 وتبدل لها 2011 2012 2013 يعني 10 سنين 15 سنه c'est-à-dire les mêmes problèmes au niveau des clubs. C'est-à-dire les problèmes en 2003, c'est les mêmes problèmes en 2012-2013. Donc, qui à mon avis, il n'y a pas une base, on a le football dans le professionnalisme. Non. Donc, le c'est quoi? C'est un cahier de charge, c'est quoi le professionnalisme? Le football. C'est quoi le professionnalisme des joueurs, c'est quoi le professionnalisme de l'administration. يعني الفوتبول ماشي كان تلعب de Saïd il va nous arriver tout ce qui est administratif. Il y a l'aspect technique, il y a l'aspect organisationnel, il y a les joueurs t'organiser les joueurs, tout ça qui fait que il y a le professionnalisme. يدر نور الدين ولد علي يدر هذيك ديالك حريجنا كي دم السلايه التكنيك لادمينستراسيون دوين النظام داف خضار الجزائر ينطرق ديك السن ناغينا والدا كنقارن الا والدا يتاخذ الا والدا مازال يسدو c'est-à-dire le canal c'est vrai qu'il y a les problèmes ça attache les problèmes le problème majeur dans le football algérien c'est l'organisation كل يوم نفس ستاتيو un joueur qui est en statut l'administration اسفل القيمه ينس l'entraîneur ce que je représente اسمك ستاتيونس كل يوم اسمك القيمه ينس هكذا نسقع هذه الحاله هكا سعد بوخاري هذا كذا قال فغاك تفكا يونس خصي بصح ملي كتساعد انا يعطيك وقف لما تفكا سكسين لا صدر سورة نكوني البروفيسيوناليزم القوانين الهان الكايد شارجي لها تطبيق الكايد شارجني يخدمنا راكني لازم خطر لي كلوبنا كينيزو هذه الوقت كيني ولاش ونيك سعان ان اورغانيغرام ان دا كل يوم يسعى تا بلاصيس باسكو البروفيسيوناليزم ماشي ديون نازين إليا توت اون ايكيب كل يوم يسعى القديش انس الا ونا داون تدريب الا ونا يخدم من لي ديبلاسمون الا ونا يجيرين يميويات دونك نكوني ولاش خدمن اكا كان يخدمن الوغ كو ريالمون ان كلوب بروفيسيونيل ديفيزيو الساسينس سي ان اورغانيغرام كلير نكوني لي كلوب هاكينينا يسعينا راه الوغ كو القوانين الا كلشي ديال القوانين البروفيسيوناليزم مس بوخاري في النظريه بليك سكواس مي ديفان بروفيسيوناليزم قالنا يطرد في خوار مورتنا يقدر دا شو السبب خاطر البروفيسيوناليزم الا سباينس خاطر إذريمن وغنقوان دونك المشاكل رناند إلا خصنا خاطر الشتينك وخصني سوردي خصنا باسكو القوان صدير لا ماس سالاريال اتسكن تورا لي كلوب يسزميرنا راه دونك الا الشياكيني الا شي نظن ياك مدن يتحوسنا راه ياك اكنسق من الدعوه خاطر يلحقنا راه الفرون تمثالين تمزوره هاد الحق تمثالين النظام اي تو سا parce que comme tu dis il y a pas une base administrative saine il y a pas un organigramme clair كل يوم يسعى الخدمه ينس كامل مسألة في سوردين يسد البلاطو يرنا دال البلاطو غورنا ينفكيني ضمن الحرمة مسير ياسين ولد موسى هكا شتيني يعني هذه مدبر هذه البنكة واحد يشلي فينانس يعني تساعد امكان دم اخرى ودي لو سيمبوزيوم كاين عطانا ديك الشينيره ديالنا في المنداد كيو لاتولي مخرون ديالنا فيش كاينه دي داف خضار نتمولنا بين انا اسوردي نسيت كني سوردي يتربوا الى كلوب اما كان داغن اراد مسلاي ديال سيمبوزيوم كاين غافين
يعني إزرفان لي دروا تي في هكا مرحبا بك أمس ولد موسى تفض مس بخاري مس ولد علي نتمسلايد والصوض غير النقيط نصوض غير النقيط كاع ناني صوردين النقيط كاع نكشيني يا درا مس ولد موسى يصوردين دي داف خضار الجزائر لن ناخص ما كدينا مس بخاري مرحبا بك شكرا الحقيقة القضية ماهيش غير دريمن قضية تاع تنظيم تاع تعديل تاع يعني انسجام بين القوانين والواقع كاين فرق كبير بين القوانين والواقع وحتى القوانين ماناش عارفين الا كان يعني كانت يعني في صميم الموضوع يعني ملاح فالإشكالية اليوم بعد 7 سنين من هذه الاحترافية شوية جات بدون يعني il n'y a pas eu une grande maturation. C'est un professionnalisme pratiquement hors sol. Il a été fait un peu dans la précipitation et il est important aujourd'hui de faire une pause, de réfléchir, de faire une halte, d'analyser la situation froidement, sereinement. Il ne s'agit pas de tout enlever, il s'agit d'adapter et d'adopter une nouvelle vision. C'est l'avenir du football en général, parce que le professionnalisme, c'est une cerise sur un gâteau. Mais il faut faire le gâteau. Vous ne pouvez pas faire une cerise comme ça dans le vide. Donc on doit réfléchir sur les conditions de réorganisation du football national, parce que le football national, il a une responsabilité énorme. C'est la locomotive du mouvement sportif national. Le football, c'est la locomotive, le qatar, le train. Ça ماشي تيزوغور كل شيء مشي معاه كل شيء مشي معاه. ما l'argent, il y a eu de l'argent. المسلا في صور الدين من بعد سقسي النظام كان خاطر اماد نور الدين ولد علي اماد سعد بخاري مسلين في القوانكيه في الاورغانيزاسيون في التنظيم دوين النظام الشيء اللي سوالي بالك النظام هي القانون لك دويني قلنا يعني لا رياليتي الى من بعد نطاس يا درا اكديني امزو ذاك انا كنقارن زيك تمغارين يخربوا زطا يعني ان ديسفونكسيونمون هي لي تكست plusieurs dysfonctionnements. أكد لا رياليتي يدرا وكيم إذ سبات مزور وثيك جندا في خضار تموش يغرر الفير نغد شمل لي فاكتور نظام أمي صورديين أم لا فورماسيون أم أين النظام أولا نقص التحضير نقص التفكير نقص التصميم نقص التحليل هذا كل نقصه باش يزيد هذا المزيود هذا زاد مقصور زاد قاصر اللي هانديكابي علاه لان التسرع لا بريسيبيتاسيون ديال 2010 ميد نخدم 32 تربويا بروفيسيونيل درك انا هي بلو ليكسكوز تاع لا بريسيبيتاسيون باش قال درك خلاص درك عندنا 7 سنين درك كيسكي فو فير سي reconstruire revenir aux fondamentaux. Le professionnalisme ne peut pas exister sans un sport, un football amateur, ne peut pas exister sans l'adaptation des textes, des comportements, qui est manager, qui est entraîneur, qui est club professionnel, qui est stagiaire, qui est aspirant, qui est apprenti, quelle est la fiscalité. نشمل ديتايو بعد أمس ولد موسى يعني تاوليتي وكنا استرفا سفري دايت سعادة الساكي وساين هاد الشاشيش ديم ضبار نتقبوتي سالن دي لافاف يعني ريسبونسابل دا ديفيزيون ميديا ديال لافاف فريد يتساعد مرحبا يسي زلف الله كنزلف الله ونك مره سلفي كان في يمير بضاعه كاينيت اون روتار ولاش فريد نزرب لك زيك تصد يعني وقفن الاوان نشم يعني السريد دي تمثال تاكينا خاطر جيراك يونس خصيك شيني بد ما خاطر قالك فوق قارون تسقمو كيسالن يعني لا ديفيزيون ميديا ديال لافاف مسلينا افو لورغانيزاسيون نو سامبوزور ما كيخاصو لما مس بخاري في كاين لينا يعني غطاس يسالن ذا الوايرين ذا الوان دبويم شو لي زاتولي ايرين ورزدات لي ريكومونداسيون دي فون المسلي فلاسن مسلينا هذا في السامبوزيوم ما كنسينوش ديجا شاديلين شغال دي 8 ateliers ولا شات chaque atelier il est spécialisé dans une thématique اي غرض خاطرش نزرب اللي الداف خضار الجزائر ماشي كان يونغور
Atas c'est dans tous les domaines. Il est au de l'arbitrage, au de l'infrastructure des stades, au football amateur, football professionnel, la formation. Il a déjà chaque domaine il a déjà des sous-domaines. Mais معليش جمعيتين دي 8. أبيك 8 جيدت. C'est-à-dire نطف إمدادا يكسنن لو تيران. أطولش ولا بيسن التيران. Plus des scientifiques. Plus اش نعملوا اننا مدد يخدمن دي مينيستير دي لي انستيتيوشن يكزمرن اتفرن اون ديسيزيون خاطر زيك لي شي يضرون اون في دي زاسيس با لو باسي الا قدا تمسك فلاش عفوا ربي رشيد حرايق يخدم دي زاسيس دو فوتبول يا دي سيمينير يا دي رونكونت اي تو لا معنى بلا فايده يغار خاطر انجمع مدبرن الفوتبول هذه الا قد خدم هكذا خدم هكا نخدم هكا لا معنى ما تدبرض بلا ما تبويغ الراي وين يتدبر وين كي بو اكزيكوتي tu n'as rien fait اجينا ان اكزومبل تري سامبل يكون امذيه يكون فهم المدن زعما خمنا كايني تان سيمبوزيوم كايني فوالا بور لا ميديسين دو سبور الى شاك ماتش اتيلي اون امبولانس لا مناش في دار الماتش لا معنى ما تكين مثلا الميسا لا سونتي لا بروتيكسيون سيفيل ديدين لاني مذاقين دي زون انكلافي تلا اون سول امبولانس دي توت لا كومون الو لامبولانس نعم كتقيم دي ديسبونسير تروح على الستاد تروح على الستاد سكن يون ما سي ثبطت ما دربونا يون يغلي سي الباركوين امك دونك il y a la réalité du terrain dont il faut tenir compte pour déboucher. Afaya je كان afaya من هكا ثمليل تاكينيت on a tenu compte de cet aspect نعرض مدبرا لي مينيستير لي انستيتيوشن خدم يثمليليث اسل حديق عدان يتكاز سعيد البخاري يتكاز ياسين ولد موسى ناس فوالا خاطر نخدم مجموعه دي لي ريجيون فوالا شي دفكان شو الريون السن هاتن لي بروبليم ان شاء الله ما داسم ال 11 كنت 12 دي جوب ما داسم السيمبوزيوم اسوثت افيك دي بروبوزيسيون دو سوليوشن يمكن ماشي نفاغ افيك دي كونستا ان شاء الله نفاغ افيك دي ريكومونداسيون تاع مي تسمسنا فايت فكايو ونسقسي تزوار ديس اي غار كان بون استقبالي القرصه كو تيمريلي ذاكرو بصح ستروميت كل مساله يسال معنا ينس لي زاسيز كون وثو سماماس ان سيمبوزيوم اي غار ماشي سيمينير اي غار ماشي لي زاسيز النظام اي غار سيمبوزيوم خاطر سيمبوزيوم الرغبه لا فولونتي سيمبوزيوم معناه علمي ساي فالور سيانتيفيك علمي يعني فيه تحاليل علميه ما كانش يعني بارتي بري ولا دمسلا يسعني اساس مسلم فوالا وثانيا الحلول اللي يخرجوا لي ريكومونداسيون يتقسموا على زوج كاين شطر يمشي على عاتق لا ريسبونسابيلتي تاع الافاف مباشره ديريكت احريش يعني صافي ديريكت ادي الهونيه والاخرين كلهم لا ريسبونسابيلتي تاع الفاعلين تاع المحيط الجزائري لي انستيتيوشن يعني لي انستيتيوشن لو سيكتور دي سبور دي فينانس لا سيكوريتي دو لانتيريور لي كوليكتيفيتي لوكال باسكو البروفيسيوناليزم هو سون ريزولتون سي با ان بريالابل هي نتيجة تاع عدة عوامل نتيجة ماهوش أمر مسبق دونك حنايا ممكن هذه العوامل خصونا والنتيجة شفناها داكور سعيد بخاري تفضل مساد قبل ما ديشن فريد يساعدنا في لورغانيزاسيون في لي زاتوليي كي ثني غير قبل ما نمسري امانتي شمر نوفا باللي سعيد اول غا في لي زاتوليي اي غار يدخل من 8 اي غار وكي سدوكم تاكل وكي تفرقمت ماشي نورتي ماشي نكون يبغان خاطر لا فيدراسيون يخدمين ثمليليين دي مناطين تمور خدمنا طاس تمليليين دونك دي تمليليين جمعان ديوك العباد يكسعن الصفه يشغلن دي داف خضار كان دي داف خضار كل يوم يفقد الرئيس دونك لا فيدراسيون تجمع ثني يخدم لي سيمينار ريجيونو رفضند اين يقلقن اين يزندنان دونك مي كفانيوك لي سيمينار ريجيونو ني ملال الكراسن
ils ont étudié les rapports, les différents rapports, hein, des séminaires ni, ou sur les différents rapports ni, رفضوا les points يكسعن القيمة أزل نسد. Donc ils sont sortis avec 7 à 8 ateliers. 8 manières. 8. Parmi eux, bon, Farid, il a cité quelques-uns. Mais le 8e, donc il a le football amateur. Le football amateur, parce que nous connaissons professionnel le football. Mais les gens doivent savoir que 90% des clubs qui forment le football algérien, le football amateur. Il a l'atelier Wissin, financement, sponsoring, marketing et professionnalisme. Troisième, formation et développement. Le quatrième, c'est l'éthique. pour l'éthique, ماشي la violence. La violence, c'est un mot شوية يقسح. C'est beaucoup plus un cas pour ne pas employer le terme violence. C'est dégradant, violence. Ensuite, arbitrage. Parce que l'arbitrage, c'est un acteur. Ensuite, le 5e point, c'est la réforme juridique et relations avec les institutions. Les médias. Mais est-ce que le قوانين ناقيني نزمرات نطبقها كني لان نغيلقى في النوالي soit on les réforme, soit on apporte des choses complémentaires في الحساب الواقع نسعيشي تورا. Ensuite, le 6e, c'est la médecine du football. Alors, bien précision, c'est pas la médecine du sport. C'est la médecine propre au football. C'est une spécialité. C'est-à-dire pour rester uniquement le domaine d'Abakhoda. Et lutte antidopage. Et lutte antidopage, beaucoup plus. Parce que là. Et en fin de compte, les infrastructures. Les infrastructures, c'est très important. C'est-à-dire, une bonne infrastructure, attention, l'Omorate est sahlen. Mais en soi, les infrastructures, elles ne répondent pas au nord. Uniquement parce que nos infrastructures ne sont pas fonctionnelles pour accueillir le vrai professionnalisme. D'accord. Le technique, شو تسكفر ديسي هذه السيمبوزيوم اللي كنا نستخدم مثلا كيستخدم يقدر الشيء اللي كحريش التكنيك ذا شو اضراريين كذا شو يتسموا سنين كذا شو يتزمرات كذا لافاف يوكلنا خاطر في النضيد اللي تربويات زيري اللي قبل ما صار فلسطين في النضيد ذين يدجي رسمي تروحوا يدو في مازال تندورن يعني ماشي البروفيسيوناليزم كي اللي بوين لي بروبليم كي الا وين النظام امكن نزمر كحريش التكنيك هو كل ويلو تكنيك اتفهمي وين لي زونطرينور سلامايين اما دوي لي فورماتور اما كذلك تفونتير بوياتي مزوره دا شو انا تفكر ضراي يمكن اهات المخار اسوي لو نيفو تكنيك ديالي كاين يعني لاسبي تكنيك ان طون كونترينور ولا شان ستاتيو دونترينور الجزائر ولا ستاتيو c'est-à-dire le statut de l'entraîneur دا شو l'entraîneur du jour au lendemain تداوينا تكسن donc il y a pas de statut de l'entraîneur je fais partie d'un syndicat d'entraîneurs en France donc moi si j'ai un problème en qualité d'entraîneur اروح على السنديكاينو اسقى سنين يا سا يعني شي تبغى ديري وكنا تبغى ديري السنديكا يسمى بينك voilà statut de l'entraîneur on donne un statut de l'entraîneur يعني يدير كاين la formation du joueur donc il y a ce qui me concerne c'est l'entraîneur la formation de l'entraîneur et tout ce qui est formation du joueur la formation de l'entraîneur au niveau du il y a le Warshani la formation donc il faut revoir la formation de l'entraîneur algérien c'est-à-dire que je suis passé par une institut en bas j'ai fait mon parcours le gros de mon parcours خدمت à l'étranger donc même au niveau de la fédération française là actuellement je suis allé à la fédération belge pour préparer des diplômes c'est-à-dire il a un circuit
J'ai un diplôme UFA et je prépare l'UFA Pro au niveau de la fédération belge. Donc il y a un circuit de formation. سي خاطر ذاك شحال ديال سكوسنا كيسيزيك قارنك يلا يونايرين ذا فورماتور من زمان هناك يلا قادي فاسيلي انستيتيو ويا قارنك باللي كاين الكونفلينيير وكذلك دي فوتبولر دي ميورال نزيكنيا يلا قادو غارنا ارسنال كشي لي على حساب فيني كيقلك لونطرينور ذا سلامين تربعت في سيليكسيون سي عند تربع فلسطين دخل بالي دبلوماتيا كانت سي لو اس ما سي بورتور بو يعني نظن يضرب دي سيني سنيز برناد وغال دي سلامين ناغ الى خوينا يخدمن هذه ساعه دبلوم الى قد يفاصل actuellement il y a ce qu'on appelle le circuit j'aime pas trop dire le scientifique un circuit normal d'entraîneur et نخدم لك الدنيا on a il y a pas de honte انا راح نزور شي خدم au niveau de l'Europe France il y a pas de souci il y a pas de غير لا لومبيريكاكي يسعى الفايده ترى au niveau même au niveau mondial لومبيريكاكي في كان سازاليس Azalis, sauf que l'empirique, ce qu'on parle de l'empirique, c'est les anciens joueurs et le capital expérience. C'est important, sauf que le joueur exactement, il faut structurer, c'est bien, mais il faut mettre un peu organisé dans un cadre structuré, c'est qui en Europe, ils ont fait licence, ils font une licence pour exercer. C'est une bonne chose qu'on fasse une licence pour exercer. Ils font des STAPS. Ça, c'est un truc à part. STAPS, c'est un niveau universitaire. Donc, il y a le côté... il y a plusieurs filières. Il y a le côté universitaire, il y a le côté entraînement au niveau des fédérations. Donc, il y a un autre point sur le plan formation. Moi, je suis trop attaché à la formation des jeunes footballeurs. Qu'est-ce qu'on offre pour nos jeunes comme cursus de formation. C'est les questions que je me pose. Ils s'imposent. Formation et développement. Déjà, la formation de Gouram Koran. Il y a les clubs ne forment plus. كان l'équipe senior لن يميورالن ونسلر يسن على ما ضربنا السينيور ils sont brillants avec les frères toujours تعوادات فغطفا يون n'importe quel président de club assigner cite-moi 2 joueurs U15 يسمنا لي U15 وتسينا تبع Donc, il y a un problème de formation. La formation, mais chez les clubs, même des ligues, même il faut des formations fédérales. يعني la fédération اللي كتصعب des centres fédéraux يكون تسعيون تفورمي الجهاز. Développement, ça va ensemble. خاطر تفورمير. S'il n'y a pas un programme, de passage entre les catégories, d'infrastructure qui va avec, ça sert à rien. Vous gagnez de développement. En plus, la mission première de la fédération, d'une fédération, dans les règlements de la FIFA, la mission première d'une fédération, c'est le développement du football. Les compétitions, c'est les ligues. La fédération, c'est les sélections nationales et le développement. Et le football amateur. Donc, un oral aux fondamentaux. Le oral LCS. Football amateur. Avec les dina Yassine, pardon, les dina Saïd. À chaque les clubs professionnels, les clubs, il y a 32 encore, là, oui, c'est un statut amateur. Mais il y a quelques 2000 clubs amateurs. Oui, c'est ça. On ne s'occupe pas du. La structure pour s'occuper. Le football amateur, venez de ça, venez de le CES. Troisième atelier, professionnalisme, financement, sponsoring et droit TV. اللي هو يتقارن مثلا الانتيتولا جينيت مقارطه بزاف فوالا وجينيت سي وجينيت منسق سي لو موديراتور لاتولي جينيت اي سعيد سي المقرر سي لو رابورتور ايغار اجاك دينا ils vont développer plus que moi ايغار اللي قال لي دي بروميير بروفيسيوناليزم فينانسمون وحدس سبونسورينغ ماركتينغ وحدس Après, il y a une عبدوش كاين دي كوميتي دورغانيزاسيون voilà ما نفرق ديال لي دو اتولي جينيت و يورا با دو ريزولتا ايغال بروفيسيوناليزم لي بريزيدون تقلب تيقول واه ويعتكنا يدير من لي سبونسور les sponsors ما تفنا اتولي واحد السنه les présidents de club ils sont pas sérieux leur politique ne nous arrange pas الا قاذلين ديون ومضيق
il faut que chacun il confronte ses contraintes et ses problèmes. Il y a des résultats qui tiennent compte des contraintes de chacun. Donc Ouaguinit, c'est un atelier très sensible parce qu'on parle de qui circulent dans le football pour rien. D'accord, Farid, مسؤول موسى ياسين نقار لو نير لاكار القاري دي سورديين ديال الجزائر ياك يسلواي لي بريزيدون نتربويا عش شي ولا شي سورديين خاصو لما كدنا انتوالي ميورا نقار تساغن 300 مليون 400 مليون 150 لاني سورديين ديال البروفيسيوناليزم نغولاش نبداو في البروفيسيوناليزم بعد نشمع نورا لي زاماتور. Sauf là, il y a deux manières de poser le problème. Ou bien on adapte les dépenses aux recettes, et les recettes, aujourd'hui, le modèle économique du professionnalisme n'est pas viable. En 7 ans, il n'est pas viable. Aucun club professionnel ne peut générer des ressources. Pourquoi ? Parce que le modèle qu'on a choisi, qui est un copier-coller des statuts qu'on a ramenés d'une institution internationale, avec le statut, il est né dans une économie de marché, où il y a une compétition entre les entreprises. Cette compétition, elle est tellement rude, elle est tellement dure, que les entreprises font feu de tout bois, utilisent tous les vecteurs de communication. Non, il faut bien expliquer. Bien expliquer. Donc les entreprises sont dans une situation de compétition, concurrence des savoir-faire, concurrence des faire savoir, concurrence dans la production, dans l'innovation, dans la commercialisation, dans la recherche, dans le développement, dans les qualifications. C'est ça la concurrence, c'est l'économie de marché, organisée sur la base de la demande et l'offre et de la règle du profit. Les gens ne savent pas ce que c'est là. Dans ce contexte, les entreprises ont besoin de tous les vecteurs de communication. Parmi les vecteurs de communication de visibilité et de légitimité sociale, vous avez le sponsoring, vous avez le mécénat, vous avez le financement d'événements ou d'institutions, et donc les entreprises utilisent le sport pour faire connaître leur marque, soit pour améliorer leur part de marché, soit pour la préserver, soit pour la notoriété. La notoriété, c'est-à-dire c'est pas pour vendre que telle marque des tricots, non, c'est la notoriété. L'économie nationale, actuellement, elle n'est pas arrivée à un stade où on est passé de la pénurie de produits à la pénurie de clients. Nous sommes toujours dans une économie où les entreprises sont en train de répondre au déséquilibre offre-demande. Donc, tout ce qu'ils produisent ou tout ce qu'ils importent se vend. Donc, le recours à la publicité ou au sport comme vecteur de visibilité n'est pas nécessaire. Donc, c'est très difficile de trouver des gens qui ont besoin du sport pour se faire connaître. Deuxièmement, du côté des clubs maintenant. Les clubs, le système de compétition, qu'est-ce qu'ils offrent comme spectacle pour attirer? Parce que les entreprises ailleurs, qu'est-ce qu'ils ils financent le sport pour utiliser la visibilité du sport. C'est-à-dire, avez-vous une idée de ce que coûte 10 secondes à la mi-temps de Barcelone-Real? Vous avez une idée? 10 secondes de pub sur une chaîne sportive ou une chaîne généraliste? C'est de l'argent. Mais qu'est-ce qui donne la valeur à la pub? C'est Barcelone. C'est Barcelone-Real. C'est la capacité à attirer le spectateur. Donc, si vous êtes une télé qui attire le spectateur parce que vous avez un beau spectacle, si vous êtes un journal qui attire le spectateur parce que vous avez des grands journalistes, etc., les annonceurs viennent vers vous. Et là, les annonceurs, ils vendent leurs produits sans, ils n'ont pas besoin de faire de grands efforts, la demande. Donc, deuxièmement, le produit football. Si ce n'est pas un spectacle de qualité, personne ne l'achète. Ni les annonceurs, ni les... Deuxième élément, on a droit à les sources de financement. On a droit à les pays d'économie libérale. Donc le sponsoring, les entreprises privées, ou le système médiatique. Et dans le système médiatique, le système de télévision. Vous avez une telle concurrence. Cette année, vous avez une idée de ce qu'a payé la chaîne
Sans les citer. Les chaînes, sans les citer. Bon, on va retourner. Avez-vous une idée de ce qu'a touché la fédération anglaise pour les droits de télévision de le champion Premier League? Presque 8 milliards d'euros. Mais il faut voir ce que la fédération anglaise... Non, parce qu'il y a une duplication de raisonnement qui n'est pas... باش تفهم ما كان ستوز راني بالك البروفيسيوناليزم كاين القوانين نخدم كونيو نبوثيد سي تمورا كاين يكسع نطاسي صورديين وتي هبانيين نتنتين تسمى جارس انت ولكن هاد السوق انت زنت يسعى نكون يسعى هذاك ما الا ونسعى وما يسعى في هبانيين على لي سوسيتي على ديفكني صورديين انسي هي غاديك وصوردين يسخباني اي سميتي الى كلوب كاين خاطر اقراغ تيكوبانيكي قرصت دي اس بي اس سوتي سبورتيف بار اكسيون ودير القانون شينا قراك ديال البنكه قراك ديال ليكونومي ديال القانون يون وريسعى الحق هذه الزنز الخساره سير بوياك نبحير شمس ولكن متى يسون ديفيسيتير اي درا الى قنبدل القانون ناخذ الدوران على ديوغان في صوردين اي دون سو كا دي تمثال تاكي انو غال سي با دو فوتبول بروفيسيونيل انو غال مزيك اماتور شوف il y a deux façons de traiter le problème. La première, on peut changer les textes. Une société commerciale n'a pas le droit à la faillite. Si la société commerciale n'a pas un marché viable, elle ferme. Vous avez deux façons de fermer, la liquidation ou la faillite. La liquidation, c'est vous qui allez chez le juge. La faillite, c'est le juge qui vient vers vous. Voilà, c'est ça les règles de l'économie, vous le retrouverez dans le code de commerce algérien, code de commerce. Ça, maintenant, on peut organiser le passage de club amateur vers club professionnel. Le premier club professionnel français, c'est en 1905, grâce à l'appui des Anglais. Donc on peut faire club par club, doucement. Il y a un cahier de charge, il y a des conditions idéales. Les conditions, on a les conditions les plus hautes. On a cherché la... un club amateur, s'il veut passer professionnel, le process il peut créer une section professionnelle, c'est-à-dire faire maturer, les choses se maturent, où tu trouves... مسعود موسى يوكنا نازا خاطر في كاول مع ناس ماشي كثير بويا ماشي لي كلوب يغلان دي بروميير دوزيام ديفيزيون en Ligue 2 aussi l'état professionnel. C'est une mesure administrative qui n'a rien d'économique. D'accord. سعيد بخاري دوار رورك قالك دي لاتولي دان مس ولد موسى مساده في صوردين فايد مسلا يخشيني دي لاتولي كيقول لا لي دروا تيلي يعني نكون تلفزيون نتخلص لافاف نغلا ليغ ايوا كان كل سكواس ناوي على حساب صوردين نفكا ناوي نسال اكسكلوزيفيتي دي ليماج امشي يقلق ادي لي وفرق يصور ديناكي ويصور ديناكي يدرا لو سبيكتاكل اللي نساوي سي لي ستاد يدرا داين يعني معقول وكنا على حساب وين تاك تلفزيون وين نساوي نساكي السبيكتاتورنا داين يجي مقاربا نغام ماشي يقلق نعاود التمواليد اللي دروا تي في دور لي دروا تي في كيني ماشي دابا لا مزوالو فايق هضرنا في لي دروا تي في ديجا on va se rappeler la Ligue nationale de football نقال سوفان ديون القانون ام كفرقا سادر مساكي ديك تمس لي دروا تي في يون وليد نبدا في الحساب شحال يفرداني اثني دوران التلفزيون ابري مي يمسفهمنا راه دونك ذاكي سمور فنام كيخدمن الطفن شحال لي كلوب يقلنا فرق سادر مثني كل يوم دياوي ازالين ذا الحق واكي ديال الوقت ندير الذي بروفيسيوناليزم قلنا ذا الحق si tu veux parce que on doit aider tous les clubs. مس بخاري ميل سمحي كان اولي كذا مقران ميل لا يون يتاك دوراري قرز ويون ما تروح سقمي قبضوا ورا رمي تاكارا ولاش ولا شي نتواليط يا درا ذا وين يعني يصور دير كيف شوف ماشي خطر نكوني انوكس نيغوسيين اللي دروا تي في سي لا ليغ نيغوسيو ولاش كوليكتيف ولاش دي بريزيدون دو كلوب يسلوين كلوب باكيني يقلان داخل لا كوميسيوني كل يوم يدافع في مانيس هي ريالمون لي دروا تي في ياك لي كلوب عند النظام كل يوم إلا سي عنده الحق يسعى الحق هذه الدفاع
شو سلاق اي تصافط يون ترى دنيني ذاك ديال زمورتنا نورمال ونيكس انا زال يخدم لي ريزولطا يتساوي الشيعي تمورث ياك إلا قال ياوي كثار مي تقرا هذه الوقت كيني سي لا ستركتوراسيون 10 دقائق سمح لي 10 لي سكوند بارسا ريال لاين دي تساوي خاطر اورار لو سبيكتاكل لا دونك ما التلفزيون يقولون لي دروا ديماج يقولون الحق اي نيفو في التلفزيون كي دروس لا اسمح لي يا لو سبيكتاكل سي فري. Il y a le spectacle. Mais il y a surtout, au deuxième mi-temps, le spectacle. Premier mi-temps, il y a la concurrence des entreprises. S'il n'y a pas de concurrence, ils n'ont pas besoin de pub. S'il n'y a pas besoin de pub, ils n'ont pas besoin de télé. S'il n'y a pas besoin de télé, il n'y a pas besoin de... Voilà. Pour les gens de pêche, c'est des cars, Massa Olmoussa. Zik, midi vlakni le professionnalisme, le sponsor à Guinée. Yak. Nkini chfer ديال جيسكا, le premier sponsor نخدم تدريب 10 مليون مي ابري مدنو غنوال انا نخدم كني فزاف لا كونكورونس خاطر مرني الا قد سوا السنن من الحقر يون الوقت اللي يدينا سي لي اكطوالمون لي سوسيتي لي انستيتيوشن اي نون با بوزوان دو سو فير كونيتر خاطر يخص البرودوي البرودوي ماشي اين تشوفوا اثار يعطيك الصحه اذكر فريد سعده مسلاي ديما في لي دروا تي في كي نكوني ذاك دي تلفزيون نتساكي صورديا نتصاغد ليماج نتصاغد ليماج بصح ذنوا اي سحبي فرنا في اي حامين راهي سحبي فرنا في لي دروا تي في كي تلفزيون خاطر نسولي لي زيماج ان بارتو يا درا التلفزيون سي ان بارتنير يا درا دي لي زاتولي كي خاطر النيط ديال لي دروا تي في يا درا تلفزيون امشي على حساب نكون بدي لا فاف خاطر ترا خليك سيسم لا فاف ذاك يا فريد دنوا غير يسحب فرنا في زرفنا وي ستيكيم ديال لاتولي غينيت ديريكتور كوميرسيال نونا ديال لاتولي غينيت بلوس ديلين يمدبرن لا تيليفزيون كي اون نيغوسي لي droits تيلي par le passé كنا فاهمين بلي لا بروسيدور بارفوا سي با فاسيل وسهيلات وعار اديلين لي ريبريزونطون دو كلوب اديلين لي دي زيكونوميست يمكن كل يديفك الرئيس كل يديفك ليكسبيريونس الناس كل يديف وغوروني الناس يفهم خاطر من تولي ديال لي ميديا ديال لي جورنو سي دي زاكوزاسيون ريسيبروك أوف كان يدري من حقلنا ولي زونتربريز أمكن كي يدري من يون كي ناسور با لو سبيكتاكل لأنه أثناء أسنف كي يدري من ين ريسبكت با لي كونترا كل يتعقد وحدس. تلفزيون النظام فريد. فهمك؟ تلفزيون النظام اللي تساوي لي زيماج. إيه لا اللي تساوي. تساكرن. عندني تساكرن. لا. تساكرن لي زيماج. فهمت؟ دونك هادي لنا كلنا يدي في الرايس خاطر ما يكون هادي يعقد وحدس صافا سيرفيغ ريان. كلنا مدي بسلاي وحدس اعتمدت باسكو تيكسلان يا با دو كونتراديكسيون مي ما ثمنينا يون ومضيق شاكان يلابورت لا كونتراديكسيون ا لوتر شاكان كلنا ادي يفهم وايض ابري ادفن في ثلاث كونفرجونس ثلاث ادفن دي ريكومونداسيون كي ارونج تو لو موند اي سورتو خاطر لي ريكومونداسيون كينيت اون ا بوزي اون كونديسيون il faut qu'elle soit applicable وين با يوتوبيك سيفايت جاتا كرا اي غير سنتسمم لي ريكومونداسيون ماشي لي زاكت non les actes c'est à la fin. À la fin, il y aura les actes du symposium. Pour les recommandations, il faut les adopter. Lorsqu'ils sont adoptés, ils changent de statut, ils deviennent des actes. Et l'application القانون الجيني إلا شفان كيني لا ليغ ناسيونال سوف غاديون القانون بلي كوم كوا الانتردي التلفزيون نظن اذكرن لدروا د ليماج بصح هذا هو ياسن ديك النور لا ليغ ناسيونال سوف عند القانون نند مليك لي جون ايوكرن ليماج ils sont passibles sanction donc القانون لا il faut l'appliquer mais كونوي يعني si vous l'appliquez pas ou la ligue سرح البخاري لابليكاسيون ماديين سهل ما دير لي تكست بصح نكوني اثر كينا تروحوا غير ارسلنا فريد يخدم طاسي نورا ريزرا ما تروحوا غدا فاغ 10 15 جورنال نظن يعني دوك لنا بصح ديال القانون نقول لك ساعه ليكسكلوزيفيتي لا نوثني حفصا وتصورنا راه نكوني لا فيدراسيون تساوي لا انا نتبع لو برينسيپ دي سيليكسيون ناسيونال نكوني ديال لا فيدراسيون ما تلعب البحث تاع النوت
en veille, que les télévisions ne filment pas. Parce que c'est une compétition FIFA. La FIFA a vendu les droits à une chaîne. C'est nous. Et nous connaissons la fédération. L'organisateur, c'est lui qui est responsable de faire respecter les clauses contractuelles. Et oui, c'est une télévision, vous le club vous le responsabilisez. Il y a l'attaché de presse, dans le service d'ordre, dans le secrétaire général, il est responsable. Mais vous faites des images au il faut le. C'est comme ça se passe pas partout dans le monde. C'est pour éviter l'informel. L'une des raisons du non-financement des entreprises pour le sport, c'est l'informel. Vous avez un tel informel. Vous avez même l'informel dans l'image. Par exemple, ce que dit ce qu'il dit, c'est que si vous suivez pas, vous allez toucher de l'argent par la Ligue. Vous devez accepter la charte. La charte, c'est le droit à l'image. Le droit à l'image des uns et le devoir de l'image des autres. Mais il y a de l'informel. L'informel sur le marché, l'informel sur l'image, l'informel sur les transferts, l'informel sur les facts. Donc c'est très très difficile. Vas-y. افكار مزيان il y a pas de problème اسمح لي افكار مزيان زعما كيسوزو السلعه اضحك اكزنزر السلعه دينا افكار يدري من لا معناك شديد زنز كان سلعه كاينو ابخي دي فوا بيسوزو دوطخ مارك امك فسخ ميك خلصاغ يوكن تدافع في زرفانين وفي السلعين سي سا دونك ام كوني s'il y a il y a 2 mois, la fédération marocaine a été sanctionnée par la FIFA à 2 photographes qui cheminaient sur le terrain. Mais elle a sanctionné qui? La fédération marocaine, la FIFA. Voilà. Parce qu'elle n'a pas fait respecter le contrat. Donc les clubs sont redevables auprès de la télévision. Nordin Ouldali دوره الغورك تمسد في الستاتيو دو لونترينور دوره سنقيت سام قرات تيقلان دي سيمانه لي زاتولي كي لا فورماسيون كشيري باش كنا داولنا الغورك كاد لي كاتيجوري تمشطح وقبل صفر لا سيليكسيون يقدر هذا شو يقرق اديري دي لا ريفورم ايوا كنتير بويا خاطر تير بويا تيزيريين لي بتيت كاتيجوري من الميكان تربع ثاغ لو تراوي تخسر 4 ولا شكل الكاميرون دي كاد داو 17 سكواسن داو 20 امشي وكن ام يورار اما دي تربوياتي مشطح لي بتيت كاتيجوري نغادي وضع لي سينيور يوكن نسا تربع اريزمرن اتحدث في لي كولور تورا ليطا اكتويال يعني كضرون تورا نقرر نرجو 5 سنين 6 سنين ناقص 7 سنين كنا نشوف غان جوار تورا يا فات نسعى فات لي كلوب هاكي ils sont pas professionnels ils sont pas structurés تورا لي جينيراسيون ياكي مخاس نخدم تورا ويكي ceux qui sont pas structurés sacrifiés c'est-à-dire مش قرا داك السن c'est-à-dire il y a un projet à mon avis il faut un projet à court terme à court terme c'est 2 ans 3 ans court terme ومن بعد يا court moyen terme ثورة تبع à peu près la fédération les nouveaux la nouvelle direction des équipes nationales je suis un peu اني بغينا نخدم voilà je parle plutôt de monsieur Sharaf donc dans ces projets il va s'occuper de l'équipe olympique de l'âge de 20 ans 21 ans je pense 21 ans dans 23 ans je suis d'accord et oui entre 21 ans et 24 ans qu'est-ce qu'on va en faire dans le cycle de la préparation d'un footballeur là la préformation la formation là la post-formation là la génération qui sont entre 21 et 24 qu'est-ce qu'on va en faire ils vont jouer c'est des seniors non c'est une phase bien sûr c'est une perte c'est une phase de post-formation اش تخدم ويكي إلا وقبل سلمد ومن بعد سلمد. Ils auront 28 ans à la prochaine Coupe du Monde. Je suis désolé. Même au niveau du football amateur, il y a qui suivent un circuit de formation, il y a qui détournent ce circuit de formation. C'est normal, c'est logique. Il existe dans tous les footballs du monde. Je vous donne des exemples. Ribéry, il n'a pas suivi une formation. Et il n'a pas suivi. شينا راك بس نور ولا عليا دار يولد نسمى في ليكيب ناسيونال اسكي راه قد عيد يكسي لي كاتيجوري باش هذا ليكيب ناسيونال لازم يول اليوفرار هاتي ساعه 25 ce qui nous intéresse ce qui nous intéresse c'est vrai qu'il y a le court terme c'est l'équipe nationale le long terme c'est l'équipe nationale A donc le circuit de la formation du joueur le joueur il peut ne pas être sélectionné en jeune l'équipe nationale A et généralement
les joueurs qui sont en équipe nationale A, la plupart d'entre eux, ils n'ont pas fait les sélections jeunes. C'est-à-dire صورة ماشي زي كنا خاطر زي كنا قارد سرفعتنيك بوضنا المونديال أرجع الجابون 79 يقول رحنا لاسبانيا دي 82 سينا كن شراح في السنة كراح un exemple. Moi qui vis en France, je suis le football français. Coupe du monde, Coupe du monde, les 20 ans, la génération Benzema, c'est pas tout le monde qui est en sélection. La génération d'après, c'est pareil. Donc, c'est de nous intéresser à la formation à long terme. On donne, il y a le court terme, on va. C'est de la planification, c'est de la planification, ça. C'est de la planification. Au niveau, c'est-à-dire que chaque année, je prends un exemple, les athlètes qui vont faire les Jeux Olympiques de telle ville, dans 4 ans, ils sont en préparation. D'accord, en préparation. Donc en football, on prépare la masse. Pour avoir 11 bons joueurs en 2028, donc ce qu'on parle pour avoir 22 qu'est-ce qu'on parle joueurs. de la formation? La formation, c'est la masse. Les clubs première division. Exactement. Wiggy qui est en équipe nationale U15. Wiggy qui est en équipe nationale U15. Qui est costaud, il a 10 kilos de muscles par rapport à Yewen. Peut-être il sera meilleur dans 10 ans. Wiggy, on ne peut pas. Il a 15 ans. 17 ans, 20 ans, 23 ans, il sera en équipe nationale A. Wagui, dans la logique du football, il n'existe pas. اي تفكر سكتين نوردين ولد علي يدرى تمثل في لاطونج ديجا كاين 20 24 سنه ثني راس يمس ولد موسى بليك سي اون بيرت بيان سور ام كي زمر اثني parce que ولد علي ne dit pas où est-ce qu'il met le curseur. À un moment donné, comment les récupérer à notre niveau? Notre football national, il faut avoir une sélection locale. Ce qu'on appelle local, les U23, oui, c'est une perte. Ça n'existe pas. Qui c'est l'entraîneur de l'équipe nationale locale? C'est le sélectionneur. Mais ça ne peut pas être un sélectionneur. Je suis désolé. A plus B, le sélectionneur national, il ne peut pas être le sélectionneur de la réserve. Parce que quand on place un entraîneur à la réserve, il fera tout pour dégager maximum de joueurs. C'est logique. Le Canada, l'entraîneur de la sélection nationale, il va avoir que les besoins de l'équipe nationale A. Donc il y aura des pertes. Je le parle par expérience. Donc on a une expérience. Mais si la sélection en Guinée dès 20-24 ans, mais pour quelle finalité? Quelle compétition? Ça n'existe pas dans le monde. Je suis, mais à notre niveau, on a une défaillance au niveau de la formation. Tu es d'accord? Ça a un cursus qui n'est pas logique. Donc qu'est-ce qu'on peut rattraper dans la post-formation? D'accord ou pas d'accord? On peut rattraper, que je le vis, la sélection palestinienne, on n'a pas l'embarras du choix. On n'a pas l'embarras du choix. L'équipe locale, on essaie de gratter par-ci, par-là les joueurs qui évoluent à l'étranger, mais dans notre stratégie, nous avons un maximum de joueurs locaux. C'est quoi? C'est des générations olympiques, les anciens olympiques de 93 à 95, on les prend en charge. De 20, 22, si je récupère 2, c'est bénéfique pour la sélection. La formation, c'est de la fédération normalement. Le coin de l'haq. Pour la formation, tout ce qui est jeune dans le monde entier, moins de 18 ans, c'est la responsabilité de l'État. Les clubs. C'est l'État qui prend en charge les moyens ولكن خاطر قريبه هذيك في الوقت يعني يبدا لا فورماسيون داو 18 سكوسن دوره كذا قد هكا تساويلات ولكن وين كساس داو 18 سكوسن ما لا يسال لو طالون باش كاين ديو غير لا سيليكسيون تاع مزورو الدوره اللي قد تعاود l'État c'est la responsabilité. La politique de formation c'est l'État, mais les acteurs c'est les clubs. En équipe nationale on arrive déjà formé. En équipe nationale, tu ne peux pas former, c'est le moment. C'est le court terme. Non, si tu récoltes les fruits, c'est la cohérence. Sinon, لو كان نخدمش القوانين la formation خدمت les clubs. N'importe l'entraîneur national les U18, U19, U21, il سعى la masse qui donne.
هذه اختاريني سهوان نجرب à partir du brassage. Une masse, c'est quoi la masse? Tu prends 400 éléments, là le brassage, il n'y a pas que ça. Il ne faut pas lâcher des yeux. Oui, c'est ça la formation. وين خاصك القانون لا فورماسيون هذا الدروس في القاع ياك لي ستركتور القاع لات دي لا ولايه سان Qu'est-ce qu'il faut faire? une direction technique de ولايه نورمال لو كان يفزون القديشه مزوارو هذا اللي لا ريجيون ياك دونك يا ان بتي براساج هذا الحقيقه افيك اون سيرتين كاتيجوري اون سيرتين كونتيتي دو جوار اما بخاري هاد السفيره مغاربه السفير مثلا 31 يميورارن يفازن Ça c'est pas fini. Et oui, il y en a qui la situation dans la formation, c'est vrai qu'il y a la pyramide. Mais il y a en parallèle, il y a le football amateur, il y a qui joue le football amateur. Il y en a beaucoup. La spécialité de M. Charef. Qu'est-ce qu'il fait dans les clubs indiques s'entraîner? Il tsaoud les joueurs qui ne sont pas connus. Voilà, c'est sa façon de voir. Elle n'est pas fausse. ودي يقول راه تصل الوقت اسمحي كان مس ولد موسى خاطر غدو على روكم بعد فريد يتساعد الى خدو على قراك ديال فاف ها المساله في لي زاسيك خدم كرحم ربي مس رشيد حرايق لي ريكومونداسيون أتنتن دي القجر يولي فلاسن تغبر لي ريكومونداسيون كي راه ديفون يوارد لي زاكت من بعد ما فوتين فلاسن ذلوا رئيس عن لا ريسبونسابيلتي وكنا تنتير ذو الفعايل سوف ربنا ابليكاسيون لي ريكومونداسيون كينيت ما تفغل وتفقت كي كان الدولة تكي خاطر راك لي ريبريزونطون دي ديفيرون مينيستير شاكا دو سا كان كل سيكتور يعني سيكتور اي باغ اكزومبل l'atelier de médecine du sport antidopage qui ministre de la santé, protection civile, il y a l'atelier INANA, la violence et moralisation du football et lutte contre la violence, il y a la DGS, il y a le ministre de l'Intérieur et tout. Il voit que les recommandations elles sont applicables parce qu'il y a un engagement de toutes les institutions. Parce que la FAF est chargée. Par exemple, la formation football amateur de la FAF, secteur INES. Mais même la formation, même football amateur, il y a des qui misent l'intérieur. Parce que les stades, mais c'est de la FAF. Et ça, c'est aux communes. Par exemple, football professionnel, oui, de la FAF. Mais même les clubs, les sociétés, les entreprises. Oui. Parce que même les syndicats, même les syndicats des patronats, skin des. Les recommandations. Certaines seront de la responsabilité directe de la FAF. Et les autres, responsabilité de la puissance publique dans tous ses comportements. Les autorités. Bien sûr, si que la FAF assume toutes ses responsabilités, oui, mais uniquement les siennes. Et que les autres acteurs, les professionnels, assument. Sinon, on ne fait pas de professionnel. Le symposium en Guinée, كنا اسمها dernièrement من نجمعها كني نادي نلقى نلحق الحاجة كيني سنة الحوايج فرقة في سين اختي دغراس ترومي هناك لا بروميير دي شوز على كلوتور دو سيمبوزيوم اون دوا ديبوشي سور دي سوليوشن بالبابل اي ابليكابل كيفرات الوالد الفعايل زمرت نرد الفعايل سورتو بار كي palpable et applicable. Par qui? Par la fédération. Qui fait quoi? Voilà. Ou si pour ne pas tomber justement dans l'erreur, il faudrait mettre en place une feuille de route. Voilà. كل سوا قورن انا هو النجمه تاك بونتني إغلان القروين سماس رشيد قاسمي ils vont se réunir pour voir est-ce que réellement اينك ندنا نصوضيف نغاش ميز نصوضها اشو خصك pour se rectifier un suivi. Entre temps, tout ça va prendre du temps. Il a cassé le waqt.
Et entre-temps, qu'est-ce qu'on va faire? Qu'est-ce qu'on doit faire? On est spectateur de notre malheur. لا لا tu es triste. لا لا Non, on est spectateur. Il y a un problème. Il y aura des solutions à court terme, à moyen terme et à long terme. On en a parlé. C'est-à-dire Tu ne feras pas. Nous vai de do passar vai de dul. Tu ne feras pas l'économie d'une transition. On doit organiser une transition intelligente, progressive, concertée, avec l'adhésion de tous. Cette transition, tu ne peux pas l'échapper, parce que notre football est malade. En 1994, il y a eu Tunis. Elle a raté sa Coupe d'Afrique et tout. Il y a eu des décisions. Pendant une année, le temps de faire une transition. Après, ils ont redémarré sur de bonnes bases. La transition, elle a قتيلة. داكور الساعه داين تكفى على حساب بغينا سوالي غير زمان حالك الوال غرام يزبال حرس الاربعه ديالنا لانه نكمل المسلايه في السيمبوزيوم كي خاطر توالى الساعه وتقدر الله يبارك لنا في جونا الحرمه قول لي وانت حد جورتي دي بوين وكنا نبنوا الاساس بوخا كي نبغى وكنا اللي جهد نور الدين ولد علي تنميه تعطيك صاحبي دوسلا تلميذ نور الدين ياسين ولد موسى يعطيك صحه تلميذ ميدوسات فريده سعد تلميذ سعيد بخاري يعطيك صحه كان تبع التكنيك بستوديو ويسفان تلفزيون الجزائر كنت تكونوا متابعين سؤالنا كان نجاكم داير الخير النوفال نظام